pies. Bueno. Mi amor, no, no, no. Kochanie. Mi amor, ya. Nie, impreza już się skończyła. Nie. Yo creo que ya me voy a dormir. Chyba zaraz się położę. I już późno. Ja ciebie też. Pragnę, żeby wreszcie było jutro. Nawet nie wiesz, jak bardzo. Candy? No te olvides nunca. Nie zapominaj, że cię kocham. Stało się. Nie ma się czym przejmować. Dzień ślubu. Hotel na pewno jest drogi. Co 5 minut to powtarzasz. Dzień dobry. Jak się masz, córeczko? To piżama. Nie szkodzi. Jesteśmy w Acapulco. Zjedzmy śniadanie. Idę z wami. Wróciłaś o 2 w nocy. Nie przesadzaj. To był jej wieczór panieński. Martwię się. I nie chcę, żeby narzeczony był zły. Candy ma dzisiaj ślub. Pamiętaj, kochanie. Po ślubie wspomnij mężowi o awansie dla ojca. Powinien zostać przynajmniej kierownikiem. Uspokój się. Ma o tym rozmawiać z mężem w noc poślubną? Nie słuchaj matki. Poczekaj z tym do miesiąca miodowego. Prosimy o piña colada. Na śniadanie? Bez alkoholu. Wychodzisz za mąż za najlepszą partię. Aż tak? Założysz rodzinę. Podoba ci się, że jest bogaty. Co za interesowność. Gdybym była interesowna, nie wyszłabym za ciebie. Niech moja córka ma wszystko, czego zapragnie. Życzę jej tego. Wygrała los na loterii. On też. Mam nadzieję, że nie będziesz już używała koszulki piłkarza jako koszuli nocnej. Przeciwnie. Koledzy podarowali mi piżamę z piłkarzami. Koszmar. Cześć. Wszystko gotowe. Świetnie. Ojciec przyjechał. Mam obrączki. Nie żartuj. Zaraz cię zamorduję. Poważnie. Uspokój się. W porządku? Cieszę się. Tato. Cieszę się, że jesteś przy mnie w tak ważnym dniu. Masz jeszcze czas, żeby się wycofać. Przepraszam na chwilę. Tato, rozmawialiśmy o tym. Żenię się z Candy. To córka mojego pracownika. Zrozum, ja ją kocham. Marzyłem o takiej kobiecie. Wynajmij jej mieszkanie i wpadaj 2 razy w tygodniu. Nic nie rozumiesz. Candy jest miłością mojego życia. Żadna kobieta nie jest warta takiego poświęcenia. Hej, papa. Dziękuję, że przyjechałeś. To dla mnie ważne. Przykro mi. Dziękuję.
yo, Patricio. Ya, Patricio. Biorę sobie ciebie za żonę, Candido, i obiecuję kochać cię i szanować w radościach i smutkach. Ja, Candida, biorę sobie ciebie za męża, Patricio, i obiecuję kochać cię i szanować. Alicia, jak ślicznie wyglądasz. Jak to robisz? Kilka poprawek i jestem jak nowa. Nigdy się nie zmienisz. Jesteś piękna jak zawsze. Ty też. Bałam się, że nie przyjedziesz. Dziękuję. Musiałam to zobaczyć. Zadowolona? Szczęśliwa. Przyprowadzę męża. Dawno się nie widzieliście. Zabieram wam go. Pantoflarz. Cicho. Wiesz, kto przyjechał? Kto? Alicia. Była tu przed chwilą. Dziwne. Zobaczycie się za moment. Musimy powitać wszystkich gości. Zaraz wrócę. To moja rodzina z Monterrey. Mówiłem ci o nich. Co tu robisz? Mnie też miło cię widzieć. Wspaniale wyglądasz. Na pewno nie na swoje lata. Nie starzeje się. Chciałabyś. Też mi żart. Lepiej odejść. Nikt cię tu nie chce. Candy mnie zaprosiła. Ale nie Clemente. Wiem, dla brata jestem martwy. Dla wszystkich. Jasne. Rodzina woli zapomnieć o czarnej owcy. Homoseksualiście. Dlatego wyjechałem. Ale nie zamierzam cierpieć. I nie bój się, nie urządzę tu skandalu. Chcę tylko zobaczyć Candy. Wynoś się. Przekaż jej, że ją całuję. To prezent. Jest piękniejsza niż się spodziewałem. Wracaj do koleżanek. Robią dużo hałasu. Moje koleżanki? Tak. Przyjechałem do Candy. Kiedy umrę, nie pokazuj się na pogrzebie. No zaraz wrócę. Nie odchodź. Poczekaj. Myślałam, że nadal gniewasz się na mnie za baletki. Przestań. Chciałam być taka jak ty. To było dawno. Wszystko minęło.